Си унэбжэм укъыщӏысакӏэ узихьэщӏэщ. Жьантӏэр уи тӏысыпӏэщ. Нэхущ хьэщӏэ зэрыщымыӏэр умыщӏэу жыпӏэнурэ? Ди лъэпкъ хабзэ себэкъуэфкъым, хьэщӏагъэ пкӏэлъызесхьэнущ. Сэ сщӏар къыбгурыӏуа хъунщ уэ. Иджыри сыхьэщӏэ лъапӏэ? Хабзэм къезэгъкъым бысымым хьэщӏэм нэмыплъ иритыну. Си псэр ӏуту мы лъапсэм уисыхукӏэ цӏыху къоӏусэнкъым, укъыхэмыщтыкӏ. Ауэ хьэщӏэм фӏы уигу илъын хуейщ. Ушынэкъэ? Сыщӏэшынэн слъагъукъым. Мыр ахьмакъми емынэунэми къызгурыӏуэркъым. И адэжьым хуэдэу хьэлэлыжь делэжь гуэру къыщӏэкӏынщ. Хьэщӏэ лъапӏэ хуэдэ сегъэхьэщӏэ, хэт илъ згъэжами щӏэмыупщӏэу. Тобэ ирехъуи, псори ищӏэу аращ. Пэжуи? Уэ-щэ, шыни укӏыти пфӏэкӏуэдай. Шынагъэр бийщ. Дэ шынагъэм дрипщылӏу абы дытелэжьэну Тхьэм дыкъигъэщӏакъым. А, уэ ущихъыу уаз сыкъебгъэдэӏуэну укъысхуэкӏуауэ ара? Хьэуэ, ауэ упщӏэ уиӏэмэ, жэуап естынщ. Сыт-тӏэ уи Тхьэм къыбжиӏэр? Дэнэ щыӏэ езыр? Сыт сэ щӏэзмылъагъур? Мо дыгъэр плъагъурэ? Солъагъур. Зебгъэзэкӏмэ-щэ? Хьы, ауэдэу дауикӏ сымылъагъу. Уемыплъми умылъагъуми, зыщӏыпӏи щыбзэхакъым. Щӏыр къегъэнэху, къегъэхуабэ. Ди Тхьэшхуэри умылъагъу щхьэкӏэ, щымыӏэу къикӏкъым. Ар щыӏэмэ зауэ-банэрэ, гуӏэгъуэрэ гухэщӏрэ, лӏэныгъэрэ сыт мы дунейм щӏыщигъыӏэр? Мафӏэм уегъэхуабэ, ауэ уи ӏэпэ хуэпшиймэ исынущ. Мафӏэра ар зи къуаншагъэр? Догуэ. Тхьэм апхуэдизу цӏыхухэр фӏыуэ илъагъумэ, сыт жыхьэнмэ мафӏэм щӏыхидзэжыр? Лъэхъуэщыр щӏыщыӏэр цӏыху хейм щхьэкӏэкъым, атӏэ ягъэува хабзэм ебакъуэу щӏэпхъаджагъэ зылэжьахэрщ, жыхьэнмэми хадзэр лей зезыхьа гуэныхьщӏакӏуэхэрщ. Тхьэшхуэм и цӏэкӏэ цӏыхухэм сыт-тӏэ лъы щӏагъажэр, зыр зым щӏиукӏыжыр? Мы джатэр езыр-езыру хьэпшып ӏейкъым. Щӏакхъуэ зэпеупщӏ, нэгъуэщӏ ӏуэхухэмкӏи сэбэпщ. Абы цӏыху ираукӏмэ, лажьэ зиӏэр джатэра? Джатэ зыӏыгъращ. Ди Тхьэ закъуэм ахэр къыдитащ, ауэ абыкӏэ сыт длэжьынуми хуитыжыр дэращ. Уи Тхьэм лей зезыхьам щхьа жиӏэр сыт? Ахърэтым кӏуэжыхукӏэ гуэныхь къызэрымыхьыным хущӏэкъу. Ауэ щыуагъэ пщӏами, гукӏи псэкӏи тобэ къэпхьыжмэ, гъуэгу пэжым утехьэжыфынущ.